Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto no skangther wo khaphang no hambai yaphaih ou. Ongsi khe tini yo ang nrao joto no brief report ri choungmo khe bo se Kanchanpur sub division ching yo doctor khrouhba phai ye ro wo vaccine brekhe la nai, vaccine lapai ye tma mthi chá nai, vaccine lapai ye problem khe tma ong nai. Abo no brao doctor rao phai ye clear khe khe phai ha. Ongba ye ang nrao joto no sirimchumo khe bo se, je jon chini Bru hamsu ha kona wo tongnai rao, vaccine la khe tma ong tma souh si ya ye tongnai rao pho mchi ya naima, si ya naima ba panda wo ang tini yo bo YouTube no video saklau te khe ang share khe nai bo ye, nrao yaphang ching yo mchu dapsouh ya nai ye, mchi rungmai nai bai, bo ni guideline je sorkari brekhe khe abo dei khe mani ye, guideline no follow khe mai naima ba panda wo nrao joto no ang request khe ou, bo video no yaphang ching mchu dapsouh ri ye nai naima ba panda wo. Khakchang ha nrao joto no. Nang joto bai khe Kanchanpur sub division ni houhgra thao SDMO sir, chini bo sub division ni bagra, bung soho khe nang bai khe chung mchilai ma bo ye kauma salai ni hing ye chung tini yo joto phailai ou bo chini SDMO sir. Bo khe Doctor Eden, MO. Jang khe somaj no, somaj bai kam tangnai hing bachanai chini Bachoi Monju. Hing khe ang khe Kanchanpur sub division hospital wo staff nurse khe tong ou, aini mung khe Uma Rani Reang. Hing khe tini yo chung boro wo joto nang phaimo no ang khakchang ha, tre waiha ang aini bkha kaham bai khe nang no khakchangmo yaphai ou. Tini yo chung kauma salaima bthai khe, bo corona vaccine no chung tma bo ye lanai nang. Hing khe abo no se chung phai ye kaham khe salainai nang bai. Bo corona vaccine keha khe, taoh wo bo 2019 ni sing yo, 19 ni sing yo, COVID-19 ba corona virus hing ye baihkhouhmo keha biaram kha. Chini Kaubru bai khe bono khe chung tma hing nai, skang skang ake ni kaubung tei khe le bo le keha boina biaram se. Ma hing khe boina pho jat jat phai mlei koi, keha ni sing keha, keha ni sing keha khe sleihnaima. Abo dei ma biaram hamyama. Are bo ye, bo biaram hamyama ni chung brekhe drao ye tongnai hingmo ma, bo lekha wo soi tongmo, bo guideline ni mote wo ang nang no sisa bujai nai. Kau khe bo dei se, bo corona biaram ba COVID-19 biaram ching yo chung drao tongnai khe, chung poila wo je bo government bai khe guideline banaomo, niyom banaomo ma, bo niyom no chung joto palao nai nang nai. Niyom khe brekhe, chung nouh ni phathar wo thanng khe, jepho chung mask, bodei khe ma, mask keha keha chung janja ni mkhu wo ma kha nai. Kheba bodei khe ma chung pai lamai yang khe, ri bai pho suh ye, sasaoh ni mkhu no bodei khe banao ye kha lamai ou. Kheba abo suh pho chung mai ya ongphi nang khe, sasaoh ni bodei khe ma risa, broi rao le yak wo tuimo ri kaha kaha le tong ba. Abo ri bai khe are khe mkhu bol ye, bazar rao thannglai khe, lama rao thannglai khe, brouh bangma zaga rao thannglai khe, sisa khaphunglai nai. Abo ni khui ye, chung sisa brouh bodei khe ba bangma zaga wo khe, sisa distance, mane sa chalrai rao, chalrai rao khe bodei khe ye, chung are khe ma tanglaimo ni jora ma, bsaoh nanglai ya ma ni jora ma, antaso khe sasaoh ni khaphang bai khe ye, chung ye, je mandor wo brouh bang tong ha, ang sisa are khe knoi bahcha nai, abo dei khe bahchalai nai, ba kauma salai nai, samung nangphi tongnang pho. Ma hing khe sasaoh ni kaham baoh ye samo ba, bo kau, bo niyom rao khemo le sasaoh ni hamma baoh se brang pho khemo ba. Hing khe sasaoh thanng khe se tre keha no pho chung mthangmai nai. Are bo ye bo niyom rao no chung manilai khe chá ou. Hing khe boro niyom ni loge loge samo kau tongphi ou. Tika joto jati kchu kchu deso, porasona gnang, gyan nang deso rao ni brouh le fulfill tika lapai ha taoh wo brang. Brang le taoh le bo mask pho se khaya man se freedom khe se brang chole mai ha. Are bo ye, chung pho, chini jati pho, siya chuya ongphi tongnang pho, bini jati kchu rao je bo se hamo hingmo no chung pho ruhphreh lai nai bo ye. Nang no ang tre waiha joto no ang request khe ou, ba kabo ja ou. Hing khe, kau khe bo de, bo vaccine onek brouh khe sa ou, bo vaccine la khe banchi ong thanng nai, bsa mai ya ong thanng nai hing ye samo krimi hing ye ada ada brouh khe saphi ou. Bo vaccine lamo bai le kuno banchi pho ong ya, bsa mai ya pho ong ya, broi houhnang pho lamai ou, bsa abouh chárinai broi rao pho lamai ou, joto 18 bosor ni sahka nching yo, 100 bosor man jora wo se je keha suh thang tong mi khe, joto brouh lamai ou. Tika ni dose khe wainoi, first dose, second dose, abo no complete khe la nai. Man baoh ye chung abo tika no lanai nang mi. Abo pho ang nang no sisa saphi nai. Bo tika corona vaccine tika la khe, taoh wo Delta variant hing ye third wave baihkhouhphi ha. Je tika lapainai rao ni bsaoh wo bo vaccine no brang uchih scientist rao pho, gyan nang gyan nang rao pho bo no uchih research khe tong ou. Bo vaccine lapainai rao ni bsaoh wo le kma tong hing ye. Brang je research khe maimo ni jora ma wo le, ang search khe nai ye ang simo ni jora ma wo le, aro samo khe bo de, je tika complete duita dose lapainai rao, brang ni bsaoh wo khe Delta variant hingmo ni, Delta variant je corona hingmo ni, brang ni abo ni jan mai ou. Hing khe Delta variant se jodi aini bsaoh wo already antigen da ye, aini bsaoh wo antibody sristi ong thanng ha hing khe, ang abo Delta variant corona virus no fight khe man baoh ye aini bsaoh wo keha immunity kha thanng ha. Are baoh ye ang bo biaram no mai pho, ang thoiso le thoi ya. Ang treatment khe khe hamnai hingmaimo sasaoh ni bkha wo asa maimo tong ha. Kau khe bo dei se, skha de. Hing khe ada ada brouh khe saphi ou, bo corona vaccine la khe phaing kroi, chámai ya, leing ou, hing khe lumti ou hing ye sa ou. Thik no, abo le keha manoi foreign body sasaoh ni bsaoh wo ha khe, bo khe keha nini bsaoh wo corona ni biaram germ no se nini thing yo tika hisab wo ri yagmo baoh ye. Nung sisa le lungnai, horha ba hornoi lungnai. Arpho nung abo lungmo bai le nini kuno chaya ma ong ya. Kau khe bo dei se, corona vaccine lapai khe nung toi no fulfill khe ye nini bsaoh wo ma toi nai, toi ma nung nai. Keha brouh thanng tongnai baoh ye per day wo 4 liter toi samung nang ou. Hing khe chini brouh rao le toi nung mani o ba sisa kom. Chung le toi no khatung thaih ya, toi nung chu ya. Are mi keha brouh thanng tongnai khe scientist rao ni mote wo 4 liter toi bung daily yo ma nung nai hing se samo kau tong ou. Aro se nung nai di, chini brouh ni chehera khe sisa raingpra raingpra. Being jati ni chehera rao no khe nai di, brang le toi no besi nung ou. Hing khe chung le salai phi ou, moi mtoi lu chámo pho tau khom di khe moi mtoi kluh tong ou. Chini brouh khe moi mtoi no pho chánai sasleh phi ou, being khe dailom mtoi se kut kut khe nunglai phi ou. Are mi chung mtoi manoi no khatung nai nang mi. Hing khe nung abo vaccine ri khe nini bsaoh wo abo thanng samung tangnai khe, bsaoh pho sakhruh nai, hing khe nini bsaoh wo roro rara abo dei khe pho ong nai. Are baoh ye nung toi nu di, nini thing yo hamyama tong mi khe bo nung stoi khouh khui nai. Je sasaoh ni bsaoh wo hamyama tongmo le toi nung khe se abo stoi bai pal thanng nai. Jemon doro typhoid fever rao ong pho, doctor rao kma sa, hol chá di, toi nung di, stoi khouh di, jaundice ba pho sa ou doctor rao, kuru chá di, omotoi chá di, hol bang bang chá di, stoi khouh di. Tar mane chini bsaoh ni biaram 50% se chung toi kaham khe nung khe baihkhouh thanng ou, stoi bai pal. Abo dei khe bo vaccine lamo bai le mungha pho nang ni bsaoh wo ongmo ya. Abo keha chini sisa zaga wo kromo tong mi. Je kuno bo sudu bo mthi, bo vaccine ya. Chini brouh le toi bai ya mani mthi pho ang le chámai ou hing khe mthi kraing klouh khe mno ou. Mthi kraing kuno din no keha pho ta chá di. Toi bai khe chá nai. Mthi kraing nuhmo le abo stomach wo thanng ye abo mthi kraing je zaga wo thah khe bai ye nai. Abo zaga wo bosi thai ou. Abo zaga wo kpla pho khe mai ou. Aboro thanng ye ulcer ong ou. Chini brouh ulcer besi ongmo khe chung khe kraing bai manoi no besi chá ou. Mthi rao pho chámai ou hing khe le kraing pho mnuhkhlai ou. Abo dei khe ta ong sra di. Hing khe nang bo corona vaccine lapai khe toi kaham khe nung nai. Hing khe yak chuhmo ni jora wo hol phokra, lebu rao, mai chá boi ong pho ba, mai chá ya pho no lebu rao rchih ha rchih noi, uaise yag nai. Lebu wo khe kma tong hing khe vitamin C tong ou. Are mo abo lebu chámo bai pho nini bsaoh wo je nini problem ong tongmo abo katai pho thanngmai ou. Are mi lebu chámo boi yag nai, toi nungmo boi yag nai, hol phokra no chung mairang wo ra ye bsa mtui no tui ye, keha nouh ni mai chámo ni poro abo no keha diet system khe phol no cháma boi yag nai. Phol le kma, je somoi yo je rokom season wo maimo, chung thanng ye sohor tor tor wo phol hosa phai man kau ya. Je somoi yo je phol maimo, nouh wo yak chuhmo ni mote wo. Hing khe tre mungha, bo vaccine no chung la mi ong khe, chung ham tongma chini baoh ye pho bandra tong ou. Hing khe tre nang sumchumo de tong? Sumchumo tong khe sung di. Sumchumo tong ma tang se. Bisi bo khe ro chini Naising para wo problem chung mai jamo khe, ta no no ma siri janai ha. Boro khe chini thing khe vaccine kau ni phai khe, thanng khe chrep, chrep, chrep kau hoih yag ou, chung no le maha check up backup pho khe ya. Chung no boro wo skang wo check up khe ye bini bsaoh wo tma jama problem tong. Abo jaundice de tong ha, malaria typhoid de tong ha, PF de tong ha, TB de gba tong ha, HIV pho gba tongmai ou, jija pho gba tongmai ou. Ong khe abo nrao kau phaimo bai jang chini bsaoh wo bo maha bo check up khe ya, ong khe mile ya ong thanng ou. Ong khe abo ni tate no koi ekjon le taoh wo paralyze ong thanngnai pho tong ha, kana khe ong thanngnai pho no chini ro para wo tong ha. Abo dei khe ong ye tong baoh ye judi se bo para wo nrao vaccine la ni phai mi sing khe, tre jati no chung kha tong ya, chini Bru baithang je Kanchanpur de ong ha, je thing zaga pho staff tong mi sing khe, phikhlai phisa chini mma-mpha kau mchimo bai khe salai ye, joto bai mchilai ye khe maimo baoh panda wo chini jati no ro wo hoih anaima khe nrao no request khe ou. Ong khe sumchumo maha khe corona bo vaccine taoh wo kau ye chini thing yo betha problem mai ya tongmo ni tate wo chini mma-mpha le kripai ye tong ou taoh wo kau nai. Brouh krakma rao tongnai rao se taoh wo praing kroi khe mkoih mnakmo bai khe bahcha mai ya khe muithai tuh chá mai ya ong ye tha. Ong mi, chung no ro wo nrao se judi kau mi sing khe, abo buktui jama taoh wo kau mai hing ye nrao sa ha, kaham no khakchang ou chung mchisouh ya kho ma khe. Boro kau ye chi judi problem thanng sing khe chung le mai krai toi thoh bai lu ye cháphi nai pho blong ha ya khe ma chá ya ong ye tongmo. Mkoih nuh ya, yakoung khora mkoih kana ong thanng sing khe chung le, koiso kal wo je thing mai thing thanng ye rangkho poicha khuisoing ye hospital wo khe nai kroi. Are baoh ye abo ni ba panda pho sisa chung no mchiri ye, ta sisa short khe chung no, tma jama option tong. Bo virus kau ye problem khe tma jama option nrao chini ba panda wo khe maimo lama tong, abo no pho sisa kchai mchum song ha, abo no pho sasung mchum song ha. Joto no khakchangma yaphai ou. Khe taoh wo je sungmo mote, chung taoh jora wo je sungma tong ha vaccine rao lapai ye, mkoih nuh ya, mkoih kana, baya thik khora. Abo deima le bo vaccine lapai le ong ya ska, abo deima chung mai ya kho, but chung khna ha, ro pho khna ha, ba koyekta zaga wo. But abo bini skang ching biaram tong ou, ba skang ching abo tong. Ska vaccine lapai ye, abo deima side effect ongmo le taoh jora wo kroi pho. Khe chung tei keha chini ma, maximum brouh no khna wo vaccine lapai khe yathih bo yang thanng pho, kma ong thanng pho. Bo se abo ada ada le tong ou, aini thing yo proof tong ou abo. Ba chung to sa field wo samung khemo. Vaccine lapai ye ada yathih biaram ma ma bo nra ni problem pha pha, abo rao pho hamnai pho tong. Abo khe kma spread ong ya ska chini ma tang society yo. Khe chaya mano khe chung bisi kha thoi. Vaccine la ye abo dei chaya ongnaima le chance khub kom no. Khe tei keha chung nuh ha, taoh chini sister IBU ma samo. Ma vaccine lapai khe bsaoh rao durbol ong thanng, weak rao ong thanng, weakness. Khe chini abo chung nai ha, mane chung ma tang khe nai ha. Chung toi no ekdom betha kom no. Ska khe ada ada huh thanng ou, blong thanng ou khe vaccine lapai ye sale rest rao tongnai no ska, mane lumu ma tang. Khe kma khe direct samung khe ou, rest khe ya mani. Khe ada ada khe toi nung ya, satung wo kam khe ou. Khe ma ong bsaoh toi kroi dehydration ong thanng, dehydrate ong thanng. Khe weakness ang phuh le tongnai. Ska. Khe abo se ang bo no already sa ha, mane vaccine rao lapai ye, sa rest pho khe nai nang ou, toi rao bang khe nai khe chámung nungmung pho tei keha problem tong ou. Chámung nungmung pho sa le kaham ong nai nang ou. Tai pho abo dei sa ha vitamin C, omo toi chá di, nini lebu rao pho chá di, abo dei khe pho chung ma tang khe nai nang ou. Khe nai di, vaccine lapai ye ada ada le lum ya pho tong ou. Ada ada le lumnai tong. Khe abo sasu le lumnai, ska, vaccine lapai ye. Khe abo chichi kaohmo zaga pho sasu sanai. Bo se abo sanoi satham tongnai. Khe ada ada ni samsa weak ongnai rao khe, brao ni 1 week rao pho ongphai abo lum. Mane abo lummo, vaccine lapai ye. But abo nini chaya ma le ma tang le kroi. Ska, mane, pa kaham ni baoh no bo ma tang khe mo khe vaccine chung je khe pho 18 ni baoh 18 bosor ni sahka je tong. Pa no no mane, lanai ongthou pa no lapai di, abo no kaukma. Khe te sungthai rao tong khe sungmai ou. Kau, bo vaccine kau pai ye pho, chung no pho mthi rao khuinang thanngmo khe kaham a. Mthi obviously, mthi khuinang nai. Chung no le abo pho khuinang ya sei. Khuinang nai, khuinang nai. Ro le phai khe chre ya, chre ya, chre, chre ye khe pai tham se chung le. Vaccine ri pai khe, acha, te keha kau khe. Vaccine ri pai khe, mthi pho khuinang nai, kma kma nang, ska. Abo rao le kokroi tama na di, chung ri nai abo le, abo ni bo ni sing joto ni mungha osubida kroi. Te keha kau khe, bo je chichi, bo taoh vaccine lamo, bo le corona ni baoh se ska. bini thing yo hoitoba malaria, typhoid, abo suh tongnai ba te ono biaram tongnai, rheumatism rao hing sahsa thuhmo, mkring rao ma tangmo, joint pain rao ska. Abo ni bai doctor le thanng tha. Doctor wo thanng ye khacha khe phnuh di ska. Kaham khe ma tang khe treatment ong nai. Khe tei keha kau. First yo vaccine lanai rao le. Ska. First yo chichi komo vaccine lanai rao le. Chung medical staff rao se. First yo lanai rao. Ska. Khe chini North district wo lanai khe Chief Medical Officer, CMO sir. Health ni pans le houhgra tha, bung se first la ou. Bung lapai phuh se te health staff rao no ri yag ou. Ska, ma mi khe skang vaccine kroi phuh, ang phuh ma ou, nini vaccine kroi ni thoi ha da le. Health staff thoi ha, je health worker rao thoi ha, betha thoi ha. Khe vaccine lapai brao no skang vaccine ri ha jate, te kaham ma tang rao no jate treatment khe mai nai di, brao no skang thang la ru nai. Next ri ha nini abo phuji rao no. Ska abo pai khe se nini oste oste te department rao no ri yag ou. Khe abo ni loge to ri ha, ada skang wo vaccine lam chunai tong, brao pho mai ya. Khe abo pai khe 45 ni sahka je comorbid patient, ada rangma chayama, kidney failure, ada ada khe ta, ada ada sung ou, aini tong bsa wo biaram tong ou, ale vaccine la ya, abo dei ya. Skang wo guideline jeta government khemo 45 above ni je ma tang tong, 45 above biaram tong, abo no rangma chayama, kidney problem, brao no se skang ri yag ou. Ang phuh khe abo 45 above pho pa ni to ma tang ya, biaram tongnai abo to de. Je kaham krung tongnai 45 above, brao pho se vaccine mai ya, ang phuh le lamchu pho se. Je bisi risk, je bsa immunity weak tongnai, brao no se skang ri yagmo vaccine. Khe brao lapai khe, taoh to nini, mane compulsory di no ha, 18 plus taoh se start dong ou. Khe skang wo le vaccine nini kroi, ang phuh le pa se uanama, ta le vaccine phai ha, ang ba pa no takhung corona no kabo je de vaccine la nai thou je khe bo. Ma mi khe te zaga rao le pa lapai ha. Ro chung se sa mane chini percentage ham te vaccine le mane le being zaga le ada being abo chini jemon hospital rao wo ajang brouh bang mi hing se phai ye se la phai ou. Dumsuhlai se la ou. Dumsuhlai se chuno se sa mi. Saha bai ripai mai khe kma ni reing hing ye. Khe ada ada zaga le chung phai ha, thanng ye para para phung chi ma tang khe meeting rao khe ha, awareness camp khe ha. Ang pho lanai se kroi. Ang bo chung mane je khe bo bono lanai jate ma tang nai dei khe, mane bo corona hing ye naima biaram no jate chung pa joto mile, mane bo dunia ni pura ma tang khe nai, finish khe nai. Khe sir na, ta keha nang no request khe mchumo khe bo se, bo corona kau pai ye judi se problem sa su touh ta patma ongphi tha nang pho, chung le rangkho poicha bu kroi, mthi wati sasak ni nijer personal khe khe mai ya ba ye, chung no je problem nai rao nung ya pho no tong ou gbangma, ongnai pho no gbangma tong ba ye, chini public rao no free treatment khe ye motor fare krung ri ye nrao ambulance bai khe skang phuh la phaimo dei khe free treatment khe jono khe naima ni ba panda wo pho sa nang no request khe ou government ongmo dei. Acha, acha. Thik ase. Abo no nai di mane nini bo vaccine la pai severe ma tongnaimo le chance kroi. Sasu mild bo fever mane khulumsa, bsa sakhruhma abo rao le ong nai. Tei keha kau. Ta chung ro takhum khoro ada ada le siya na corona ong khe kma kma ong. Abo se skang sini na ong chung. Corona ong mi khe ada ada ni bsa sakhruh wo, lumo, kongrai ong ou, ada khe dysentery rao pho ong ou. Khe abo jori tong mi khe te, taoh bo se abo thik ada ada test khe ya pho tong ou, kri ya ya. Corona ong ye test khe ya khe, jodi abo ma tang test khe ya khe, kit ma tang bai kongnoi khe dak phai ou ska, abo khe positive. Bo se nung corona ong ya mani lum khe le negative se phai nai. Khe ada ada khe chung ou kma, hospital thanng khe tongthai dei sora ye, pa no corona banai hi abo dei ya. Lum ar lum ye ma tang test khemo bai corona ong ye khemo abo alada ma tang. Khe tei keha bo nai di, je phaing pai so ya rao le, bo corona mai ya kha, da le thoi thanng rangma ma tang, lungs o infection khe ou chini. Ska, bkha sbong no ha, ma tang bai khe, aro thanng infection khe ou. Khe je phaing, mane kra, je biaram no kaso mai nai, bung le drao thanng nai, bo se je phaing kroi ha le bung le drao naima chance kom se betha. Ang bo no chung ma khe nai. Hospital ongthou, nini motor stand ongthou, bazar, je kuno jaga gathering, mane brouh bang, a jaga wo chung thanng ya tong khe no hamo. Thanng pho, thanngnai klái pho, mask use khe nai. Mask use khe di, te nouh rao phai ye chung bazar rao wo ma tang ou, mui rao pailai ou, rang rao note la ou, ska, abo ma tang rao rang rao lapai ou, khe chung hand wash khe ya. Ska, khe aro pho corona ban pho tong ou, jodi abo mui phanai han thing pho tong mi khe. Khe bung ma khe nai, nouh wo phai ye hand wash rao khe sanitize ba sanitize rao bai ma tang khe nai. Khe sir, ta keha explanation nangmo, ang le ang nije le mchi ha. Arpho jang chini mma-mpha takhu khum chi ya khong pai tong mi. Vaccine ba kau khe ba mai ya se hingphi yo, kau phi pho are positive mai pai phi tong ou. Ong bai ye bo chini mma-mpha takhu mkhu khe kau ri rao ya ma khe ni kau phai hei mai tong khe ba. Hingmo ma question tong tong ou. Thik ekdom. Bo point pho sanai. Bo vaccine la khe ada chung ou corona le te ong si ya hing. Abo dei ya. Vaccine bo corona brekhe ong nini, mkhu dei kongthaima dei ha khe. Virus ka. Vaccine la khe corona ong ya abo dei ya. Nung corona ong pho nung no ada mane ni abo thoinaima jori tong mi khe corona ong ya. Corona biaram ong thoinaima ong khe. Thoinaima le kuno mane kroi. 100% mane safe se ong ha. Khe chung jodi pa brouh vaccine lapai thanng khe, chung mask khulo pho berai tongmai ha. Nung bai ang sloih le phai bsa ong ha phung ya. Thoisi ya tei le thoi abo dei se. Mane, thoinai le thoisi ya. নমস্কার, আমি SDMO Kanchanpur sub division, doctor Alok দেওয়ান। আমি জাস্ট গত 27শে মে জয়েন করেছি এই কাঞ্চনপুর সাব ডিভিশনে। Khakchang ha joto no, bini bung mung samo nang khna kha, Doctor Alok Dewan, Sub Division Medical Officer. Bung lainai tal ni 27 tarik wo se bung ro Kanchanpur Sub Division ni daito hisab wo bung yakmar laphai ou. তো আমাদের আজকের যে এইখানে আসার মেইন উদ্দেশ্যটা হচ্ছে, আপনারা তো জানেন যে করোনার যে pandemic, corona pandemic চলছে, এই করোনা প্যান্ডেমিকের জন্য যে কিভাবে প্রিভেন্ট করতে হয়, সেটার জন্য অ্যাওয়ারনেস করার জন্য আপনাদের কাছে আসা হয়। Tini yo chung boro phaimo khe, bo corona biaram no tui ye, ba corona vaccine no tui ye, bchilaima baoh ye keha kauma salaimo soba khe ni hing ye tini yo ang phai mi hing sa mi se bung. তো আমি অ্যাকচুয়ালি বিস্তৃতভাবে যাচ্ছি না এই কোভিড প্যান্ডেমিক সম্পর্কে, কারণটা আমার যে পূর্ববর্তী স্পিকার যারা ছিলেন ওনারা ডিটেলস আলোচনা করেছেন। আমি just in short কয়েকটা কথা বলবো এখানে। Ang tre klauma khe le bo corona virus no tui ye le ang bang kau le sa ya. Chini lai thanai nurse, doctor rao brang sasa nang no je sa ha nang no mchi ri ha. Arphuh ang sisa baihso baihso khe sa nang no ang bo corona ni tui ye sisa sakhnari nai. তো আমাদের যে করোনা যে প্রিভেনশন, যে করোনা এই মহামারীটা যে প্রিভেনশন করতে গেলে আমাদের কয়েকটা জিনিস মনে রাখতে হবে। Are khe bo corona no drao tongnai khe chung mungha, je kasoma bo ye thaiha thainoi je guideline sakhlaimo abo ni kautma no nang bai ang kau salai nai. Number 1, আমাদের নিয়মিত মাস্ক ব্যবহার করতে লাগবে। Ek number, mungha ma, first number khe, chung sob somoi yo bo chung mask, bodei ma, bo ongkhu khaphungmo no boi le nai nangnai. 2 নম্বর, নিয়মিত সাবান জল দিয়ে হাত ধুইতে লাগবে। 2 number ma, mungnoi ma, point khe, yak sumo no kaham khe, yak sumo no jang jang thanng pho ba, keha bai keha chubai lalaimo de ha, manoi yaphailaimo de ha, phathar thanngphaimo de ha, yak sumo no boi le nai. 3 নম্বর, আমাদের যে সামাজিক দূরত্ব, at least 2 ফুট, একজন থেকে একজনের দূরত্ব 2 ফুট রাখতে, মানে 2 ফুট দূরত্বে আমাদের থাকতে হবে। Point thaitham ma, abo khe chung keha bai keha distance, chung bahchamo pho, achouhmo pho, kaohlaimo distance, jepho muhnoi muhtham ma ni antasoma wo sob somoi yo chung kaohlaimo khe bahchanai ba achouhnai ba bahcha ye kauma salaimo pho ong nai. আর সবচাইতে যে গুরুত্বপূর্ণ যেটা ইম্পর্টেন্ট জিনিস হচ্ছে ভ্যাকসিনেশন, যেটার জন্য আপনাদেরকে সচেতন করার জন্য আমাদের এখানে আসা। Joto point ni slái pho samung nangthaohmo point khe vaccine lama, tika kaotma. Jepho chung abo tika no lamai khe hamnai. আমাদের উত্তর ত্রিপুরা জেলায় আমাদের টার্গেট হচ্ছে 2,65,000। Chini bo Uttor Tripura jela wo chini target khe 2,65,000. এর মধ্যে আমরা, আমাদের এখনো ভ্যাকসিন দেওয়া হয়েছে 2,35,000। Taoh wo jora vaccine lapainai ma khe 2,35,000 le la ha. তো আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে আমরা প্রথম ডিস্ট্রিক্ট, 1 নম্বর পজিশনে আছি ভ্যাকসিনেশনে। Chini Tripura ni joto ta state tongmo ni bsing yo, district ni bsing yo, chini bo district khe 2 number position o tong ou. 1 number position o tong ou. 1 নম্বর পজিশনে, 72%, 72% নিয়ে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে 1 নম্বর পজিশনে আছি। 72% ni ranking ma wo tong ye chung taoh wo Tripura ni tika lamo ni hisab ma wo chung 1 number position o tong ou. আপনারা জানেন আমাদের যে ভ্যাকসিনটা হচ্ছে কোভিশিল্ড। Nrao joto si ou, chini je vaccine Covishield hingma mchi. তো এই ভ্যাকসিনটা আমাদের দিতে হবে দুই dose. Bo mchi no khe chung uainoi ma kau nai. First dose, second dose khe ya. First dose, second dose. First dose এর পরে আমাদের সেকেন্ড ডোজটা হবে 84 দিন পরে। Prothom dose lapaimo ni sal 84, sal 4 mani sal wo second dose la nai. 84 days. 84, sal 4 mani sal wo vaccine second dose la nai. তো এখন মেইন প্রশ্ন হচ্ছে, আমরা দেখছি যে এই ভ্যাকসিন না নেওয়ার পেছনে কিছু মানুষের মনে একটু মানে সন্দেহ আছে। Bo vaccine no tui ye onek brouh ni khaphang wo, mane, ma hing nai, sondeho, chung chini Kaubru bai khe ma hing, mchi ya ma, bthai tong ou. তো সন্দেহটা হচ্ছে, যদি ভ্যাকসিনটা নিলে নি কোনো কিছু হয়, কোনো অসুবিধা হয় বা বেশি কোনো সিরিয়াস কোনো অসুখ হয়। Bo vaccine la khe chung mungha suh de ong thanng no, ba mungha suh hamyama, biaram de ong thanng no, ba taing samo, banchi ong thanng nai, la khe bo sinoi ni bsing yo thoi nai rao hing ye je choungmo. আমাদের এই কোভিড ভ্যাকসিনটা নিলে পরে কয়েকটা জিনিস হইতে পারে। Bo vaccine lapaimo ni poro, mungha mungnoi steh stah, mungha mungnoi steh stah problem le ongmai ou, abo rao khe. একটা হচ্ছে জ্বর হইতে পারে। Mungha ma khe sasu lumnai. 2 নম্বর হচ্ছে ইনজেকশনের জায়গাতে ব্যথা হইতে পারে। Mungnoi ma khe bo injection je zaga wo kau, abo zaga wo sisa sapo saphi nai. 3 নম্বর শরীর ব্যথা হইতে পারে। Tin mungtham ma khe bo bsaoh sasu sakhruh nai. তো এই যে তিন চারটা বললাম, এগুলো একদম সিম্পল জিনিস। Bo mungnoi mungtham ma le nung vaccine la khe jepho ma se ma ong nai. তো এগুলোর স্থায়িত্ব 2 হইতে 3 দিন। Bo sasu lummo ba bsaoh sasu sakhruhmo ni somoi khe sal 2 ba sal 3 ni jora wo tongnai, abo ni poro khe ham thanng nai. তো এইগুলো যদি হয়, জ্বর, শরীর ব্যথা যদি হয়, তখন ওই প্যারাসিটামল ট্যাবলেট আছে, প্যারাসিটামল ট্যাবলেট খাইলে পরে এটা মানে ঠিক হয়ে যায়। Abo dei ma osubida, bida rao se tika lapai ye se jodi ong nang ming khe, paracetamol tablet je nang no lumsa khe chá di hing khuinamo, abo no nang chálai khe ham nai. আর আরেকটা পয়েন্ট হচ্ছে, যেমন আগে আমাদের গর্ভবতী মা এবং বাচ্চাদেরকে বুকের দুধ খাওয়ায়, এই সমস্ত মায়েদের আগে এই ভ্যাকসিনটা দেওয়া হতো না। Skang phuh wo khe bo vaccine no khe broi houhnang rao, akhe abo chári nai mma rao no lamai ya hing khe yagmo kau. কিন্তু এখন আমাদের ভারত সরকার গর্ভবতী মা এবং যারা বাচ্চাদের বুকের দুধ খাওয়ায় তাদেরকে ভ্যাকসিন দেওয়ার জন্য গাইডলাইন দিয়েছে। Taoh wo khe je gyan nang rao sikhouhmaimo ni bthaima dei khe ye broi houhnang pho, abo chári tongnai mma pho lamai ou hing ye keha guideline ongkhai ha. আর আরেকটা পয়েন্ট হচ্ছে, যেমন কন্ট্রাইন্ডিকেশন, কোন কোন লোকেরা নিতে পারবে ভ্যাকসিনটা, আর কারা কারা নিতে পারবে না। Tre, taoh wo khe nang mchi ya ma, spo spo bo vaccine no lamai nai, spo spo bo vaccine no lamai ya, kaham khe bkha bai khe khna ruhsra di. যদি সিরিয়াস কোনো রোগী থাকে, সিরিয়াস একদম বিছনাতে মানে বেডরিডেন যাদেরকে বলা হয়, তারা যদি থাকে, এবং সিভিয়ার অ্যালার্জি যদি থাকে, এবং 3 নম্বর হচ্ছে যদি ভ্যাকসিনের প্রথম ডোজ নেওয়ার পরে যদি অ্যালার্জি রিয়াকশন হয়, তখন কিন্তু সেকেন্ড ডোজ নেওয়া যাবে না। Lamai yama rao khe, skang ching yo bisna wo klái tongnai rugi hamya, rao ya klái tongnai, brang lamai ya ong nai. Keha suni bsaoh wo se jodi bsaoh mtaunaima, sob somoi yo bsaoh mtaunaima allergy, bai mtau hing ye chini brouh khe, abo dei ma tong ming khe, abo pho besi khe agarai naima jat. Bo sasu ma le chung joto se ong ou. Sasu ma ya, besi khe ong nai rao. Hing khe brang lamai ya ong nai. আর বাকি সব ক্ষেত্রে কিন্তু যারা আমাদের 18 বছর থেকে, মানে 80-90 বছরে যারা আছে, সবাই ভ্যাকসিনটা নিতে পারবে। Lamaimo khe, bosi chichai, bosi ni bsing yo ekdom 100 bosor porjonto se brouh thanng tongmai khe, pura je bosi chichai ni sahka le brang bo vaccine no joto lamai ou. এবং যদি কারোর যদি high pressure, diabetes, cancer যদি থাকে, তাদের সবার আগে নেওয়া দরকার। Bo khe joto ni slái mchi ya ma kau. Keha suni bsaoh wo se jodi diabetes, hapani abo chung rangma hamyama, rangma hoi khe ching ching khe naima, hing khe high pressure, abo dei ma rao tong hing khe, brang se being slái skang thaoh lanai dorkar nang thaoh ou, brang se skang thaoh thanng tongnai nang bo ye. কারণটা হচ্ছে প্রথমে আমাদের যে ভ্যাকসিনটা হয়েছিল, প্রথমে স্বাস্থ্যকর্মী, তারপরে ফ্রন্টলাইন ওয়ার্কার, তারপরে 60 বছরের উপরে, তারপরে 45 বছরের উপরে, এখন বর্তমানে চলছে আমাদের 18 বছর থেকে যারা বিলো 45 ইয়ার্স, তাদেরকে ভ্যাকসিনেশন দেওয়ার কাজ চলছে। Bo vaccine khe, protekta desh ni guideline ni mote wo, first wo khe medical department ni brouh, sasthyo kormi rao, medical department ni brouh se skang thaoh bo vaccine no ma la ou, abo ni poro khe, jemon dhoro fauji rao ong ha brang. Abo ni poro khe, bosi kurthamma ni, bosi ni no ri yag ha. Abo ni poro khe se bo 45 years, bosi kurnoi, bosi bama ni sahka ni ching yo bosi kurthamma ni maiphi ha. Abo ni poro se, taoh wo bo bosi chichai, bosi man ching yo, bosi kurnoi, bosi bama ni jora ma, taoh wo se allow khe ou. Tma hing khe, aro chung mchi ya ma tong ou. Je abo bura rao no first ma rimo, 60 bosor ni sahka no ma rimo khe, brang le chini dei khe bo taoh young brouh ni dei khe le immunity power kroi. Are bo ye brang no skang thaoh mthaoh nai nang mi. Abo ni step khe, bosi kurnoi, bosi ba ni sahka ni se, bosi kurthamma ni jora brang no ma ri phi ha. Abo ni poro khe taoh wo last wo khe, bo young brouh, brang le immunity power tong bo ye brang no last wo ri pho chole bo hing ye, bosi chichai man ching yo, bosi kurnoi, bosi bama ni jora wo, taoh wo se allow khe ou. এবং এখানে দেখলাম অনেকের প্রশ্ন যে ওই ভ্যাকসিন দেওয়া, ভ্যাকসিন যেদিন হবে, ভ্যাকসিন প্রোগ্রাম, এই দিনে মেডিকেল টিমের জন্য বলেছেন অনেকে। হ্যাঁ, তো যদি হয়, আমরা একটা মেডিকেল টিম রাখবো এখানে। Nang se jodi saing mi hing khe, medical team রাখবো। Boro wo medical team phainai. Medical team থাকবে এবং ভ্যাকসিন যেদিন হবে, এরপরে 3 দিন আপনাদের এখানে follow up medical team থাকবে। Nang no medical team soho khe nang no vaccine ri yag nai. Nougkha saltham jora vaccine lapai ye nougkha saltham jora wo nang no follow up khe ma bai boro medical team tongnai. Nang bai jugajug tongnai. আর আরেকটা হচ্ছে, যদি কোনো অসুবিধা হয়, এরপরে যদি কোনো অসুবিধা হয়, তখন আপনারা 102, প্রিফারেবলি 112, হ্যাঁ, 1112, এই নাম্বারে ফোন করবেন। এই নাম্বারে ফোন করলে আপনারা অ্যাম্বুলেন্সটা এখানে এসে পড়বে। আর যদি অ্যাম্বুলেন্সের সঙ্গে যোগাযোগ করতে কোনো অসুবিধা হয়, তখন আমাদের সঙ্গে যেমন ম্যাডাম থাকেন এখানে গছিরামপাড়াতে, উনি আমাদের medical officer in charge Gachirampara PHC, doctor Chaitanya রিয়াংয়ের মিসেস, হ্যাঁ, উনি সোশ্যাল ওয়ার্কার, তা ওনাকে নিয়ে এসছি। তো ওনার সঙ্গেও যোগাযোগ করতে পারেন। যদি আপনার 102 বা 112 যোগাযোগ করতে অসুবিধা হয়, তখন আমাদের সঙ্গে যোগাযোগ করলে হবে, বা এখানে আমাদের দশদা MYC sir আছেন, ওনার সঙ্গে যোগাযোগ করলে হবে। আনন্দবাজার আছে ambulance. Kau khe bo dei se. Tika lapai ye se jodi nang ni kunu muha se betha problem rao ong khe, nang saltham follow up khe naima, team bai pho nang no matang khe mai ya ongmo ong nang sing khe nang. Ek, mane, 112 phone khe nai ba 102, bo duita number soi laruh di nang. Aboro nang phone khe di. Kheba sampamo ajang thanngma dai di souhmai ya hing khe le, ro first o PHC yo Doctor Chaitanya Reang ro ni, PHC ni in charge, bini thing yo pho nang thanng ye jugajug khe treatment khe ye, abo ni yakgo nang nangmai khe Kanchanpur wo refer thanng nai, 102 ba 112, 112 wo nang phone khe nai. এবং সবশেষে আমি অনুরোধ রাখবো, আপনারা সবাই, পার্টিকুলারলি এখানে যে YBA এর যে লিডার যারা আছেন, আপনারা যারা আছেন, আপনাদের কাছে অনুরোধ রাখবো, আপনারা নিজেরার মধ্যে আলোচনা করে আমরা যদি একটা ভ্যাকসিনেশনের ডেট দেন, আমরা সব কিছু প্রিপারেশন নিয়ে আমরা এখানে ভ্যাকসিনেশনের ব্যবস্থা করব এবং সঙ্গে আমি একটা মেডিকেল টিম রাখবো এখানে, যদি কোনো অসুবিধা হয়, ঠিক আছে? তো এই অনুরোধটা রেখে আমি আমার বক্তব্য এখানে শেষ করছি। Nang joto no ang paithaoh wo keha kabaumung, nang joto tika lalai di, bo kau sa ye no ang aini kau ro pai ri ha. Ni santi. আমি তো এখন ককবরক দিয়া কইতো না, বাংলা দিয়া কইবো, হ্যাঁ? ওনাকে তো অল্প অল্প তো বুঝে। Translate khe di. Bangla mchiyama gbangma sei. Mix khe, mix khe sa di kok, mix, mix khe sanai na? Bo second wave corona ni, chung pho joto no sio bo corona kono tma ong, sordi kasi mungnai samanno chini je biswas tongmo, amrar je biswas ase, sa sa klum thongnai, sordi kasi ongnai, kongrai ongnai, ham thangnai bodema. Siha. Kintu actually he he se kongrai de khe. Siha. Kintu 1%, 2% bo patient tongo, ekdom critical stage o ong thango. Siha. Bo chung pho ongmai o, nung pho ongmai o, ang pho ongmai o, bo pho ongmai o, bo pho ongmai o, bo 1% ni. Bad baki 1000 jon ni 999 jon le maha pho ong ya. Siha. Kintu ekjon jodi ong khe bo khe thuinai se. Kono medical team bono bachamai ya. Jodi medical team bachamai khe doctor pho 1000 jora se thui thangha bo wave o, bo tabo ongmo. All India 1000 ni saka se doctor pho thui ha. Siha. To chung eto mane ki, oi, normal, bono normal khe bono chung tongmai ya. Sorkar le vaccine mane abiskar khe ri ha. Bo vaccine ri khe je 1% critical stage o je thangmo bo protect khe nai. Siha, corona pho ongmai o, tika ri pho ongmai o, corona le ongnai se. Ang pho duibar ong ha. Ang tika la ha, ang le maha pho ong ya. Siha, tika la ye ang pho duibar corona ong ha. Aini pho, kintu aini kono medicine pho nang ya. Abo tika rimo bai. To chini joto borok le mane ondho biswas tongo. Mobile o tma tma, mane bibhinno mane oi social media o bibhinno opoprochar khe tongmo. Ki corona vaccine la khe